Hey guys, welcome back to my channel. Kembali lagi di channel Kanaya. Ini aku akan ngasih tahu squishy collectionku yang part 2. Oke, tapi ada yang minta ke squishyku, jadi squishyku tinggal sedikit. Ini yang pertama, jumbo pandaban. Ini harganya 55.000. Ada suara itu mamaku sama adek. Ini pandawan juga, tapi yang ini yang medium. Ada sih yang ini tapi aku belum beli. Medium sih belum segini ya. Pun yang medium ada yang lebih jumbo lagi. Saudaraku ada yang jumbo segini gede ya, tapi slow banget. Jadi makanan kayak itu ya, mainan es baju. Mainan kayak jika semata. Ini jual squishku berdua. Yang ketiga cupcakes Hello Kitty. Ini yang ketiga. Yang keempat Kitty. Kelima ini dia kapiwan atau pandaba atau apa, atau rinakumo tadi. Murah yang itu, harganya 10.000. Maaf, ada foto keluargaku, adikku yang cowok yang itu yang daftar itu, dia lagi sekolah. Aku di sekolahnya, aku di swasta. Maaf, ini kena slide. Aku bisa dicopotin. Mana lagi? Iya, bisa berdua semua sih. Ini roti yang harganya 10.000 ini slow rising. Aku mau beli yang pandaba yang kecil tapi harganya mahal. Sudah 15.000. Aku kapan-kapan mau yang beli yang stress ball. Oke, bang. Aku belum bayar. Masih ada sih. Ini dia. Aku ada slime. Aku mau nunjukin, tapi aku harus tidurin ini duduk kayak gini. Ini slime-ku ya. Ini slime uangnya biore. Ini lumayan kecil loh. Slime-nya warna biore.